Cando imos escoitar arestora o himno galego aos Pinos, letra de Eduardo Pondal, o bardo de Ponteceso, música de Pascual Veiga, estreouse hai xusto un século na Habana. Espectacular a ovación que recibe ese himno galego. Espectacular tamén o ambiente que presenta o estadio de Riazor, aproximadamente unhas 25.000 persoas hasta as que se achegaron.